Ama carrowanka rinki, motolapi rinki. Ama carrowanka rinki, motolapi rinki. Y otra vez escucho. Ama carrowanka rinki, motolapi rinki. Señor, ¿por qué? Ñuka warmi wawakunan risa nirkani, ima nishpa. Nada más, no me habló ninguna otra cosa más. Tres veces. Chayta kutin shuktak lomaman risha oragrini, Señor, imamanta, imataj, algo me pasa o algo estoy mal, Señor, hágame entender. Espíritu nin, no con carro, no con carro. Chay tigrani mana wasipika ñuka warmiman willani ña rikchartirikushka. Na parlani nimata upala kanila, y qué voy a hacer? Ñuka warmi rinkapak ña listito, tukuy ña armado, tukuy ña ropa cambiado, wawakunapak ropa apado, ña listo. Chayntaka ña desayuno ña las 6 listito ruran. Ña desayunakushaka manchakushpalatik nini ñuka warmitaka, warmiku, mana kantaka pusharigrini, mana carropichu rigrini, motopimi rigrini. Ima ningui nin ñukataka. Mana carro rigrinika moto ima nishpa Diospaj Espíritu riman, Diospaj Espíritu rimanka diablomi kantaka yuyayta kun. Chay ratit nini shuk lato na karka, ahí quedó. Chashna nishkawan ñukapish libre, ñuka libre equipado rijani, libre pantalón caucho, poncho caucho, libre uma mascarado, tukuy libre cerrado, purini motopika. Chayntaka chashna maypi 5 6 pelotala 5 2 kani. Ari. Shuk rato ñukata waykuman shitarka gentekuna hatarishpa licto waykupi. Chaykunapi campañaman sarun rirkani, ñukata achkata wakachirka paykuna. Pastor, ni todavía sigue siendo joven y todavía andas predicando. Ñukanchik kantaka waykuman shitirkanchik. Ñukanchik kantaka hawata alzpi yakuman shitirkanchik, nayma tukurkanki. Perdona, hermano pastor. Kanta llakichirkanchik nisha ñukata wakachirka. Gracias, hermanos. Chita kunkarkani ñukaka. Taytami Dios kankunata perdonarkami, chaytaka naymata yuyarinachu kankichik. Adelante con Cristo. Amén. Hermanos. Ñuka ishki wawita rikukukpi tukuy churarini, motopi montani, llukshirini, wawakunaka shayakun ñuka warmi maytashi ukurita wasikurka. Warmikuna débil ninka, mana ñukanchik karikuna shina. Paykuna wakana imapa, ima nishinchi rimasha wakanla paykuna. Wakas desquitar. Paykunaka mana ima ñukanchik Bibliapi chashna nin, Primera de Pedro 3:7. Y vosotros, maridos, vivid con sus esposas sabiamente, dando honor, porque las esposas son como vaso frágil. Shuk cristal vasota rumipi kachari, chukla tukuy ñuturin. Pero ñukanchik sinkamanta yawar churraksash nawikik llukshin. Sí, porque somos duros, hermano. Somos fuertes. Sí. Entonces, ña shuk loma, kankunapula chimba loma, ña a lloros rini, wawkiku. ¿Qué voy a pasar, Señor? Imataj tukugrini, imamanta kashna tukuni, Dios? ¿Cuál es el caso mío, Dios mío? Ña parroquia Flores pasani, ña hermano Warandakuna Pompeata pasani, Licto hawa lomapi kani. Chaypika ña tiro shayashata wakani, mañashpa, Taytamito, Señor, imataj tukugrini, ima nishpataj kashna? Nada me contestó el Señor. Lictota pasani, washa lado uripika, shuk panik ñukata riksiklakuna ñukataka ña motota ñukatapish. Riksaka ña ñukata kashna harkan chay panika, pungalamanta. Harkapika shayarini, Turi Nicolás, kanchu kanka? Ari, ñukalatikmi kani. Mayman rikunki nini, anki ña campañaman, turiku. Pungalapika más de 2000 gentemi kantak chapak. Ama richu turiku. Chaypi ñuka espíritu nin, Señor, por algo me dijiste que no vayas en carro, sino en moto. Pagui taytamito. Chayntaka turiku tikrayla nin. Yuyarishpa shani, imanashachu imami nini. Chayntaka yuyarini Josué 1, 5 manta 8 gam. No temas, no desmayes, yo estaré contigo a donde quiera que tú vayas, ahí estaré yo. Muy bien, papito Dios. Gloria a su nombre, Señor. Chayntaka cuadra vali chaka kan chay Pungala waykupika shuk hatun chimbamanta kashnawan estructura metálica chaka. Entonces, Chawpi chakapi yuyarini mayta hawa wichilata chashnaman shuk chaki ñan tiyan nirkami. Chaytaka chaytaka rikuruspa rini unos 2 cuadras ña shuk utila kay valila ñan rikurin. Chaytaka yaykunila ima urumayman ima ima imalaya ñanchari, pero me meto por ahí. Chayta rini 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 animal bachisman chay saltanakuna motopish mana wala machukunakama modelo 81, hermano. Ñukapish upirarini, motopish upirari una vez. Está vivo todavía el moto. Kunakama machuta wichikuna aysan la vivo ishkita. Chay jirru jirruwapish buen luchador ñukawan. Waykun sentado nima mana tukudo llukshinla. Miles de gentes hasta kasnaris posible. Gloria sea Dios. Shuk agua potable hatun larca chay carretera yaykuni. Tigrani ña iglesiaman yaykuni. Iglesiakun punku paskakta wasikuna loco. Patawakuna rishpa. Ñuka rikusha wakankuna wawkikunaka. Mayta shamunka wawkikuna pampata rini. Ukupi kantak manchanaytam chapakurka ñuka paykuna orakushkakuna wakakushkakuna tayta amito. Mayta wawkiwan shamukpika tigrachichun nishpa paykunaka. Ñuqayqa tigrakusha. Si Dios está con nosotros, ¿quién contra nosotros, hermano? ¡Aleluya! Hermanos cotopaxeños, kan Dioswan kawsakpika, no te va a faltar plata, no te va a faltar grano, no te va a faltar cosas, no te va a faltar lo que tú necesitas. Kan Dioswan kakpika, nima. Ñukaqa propio experiencia, ñukaqa chayta rikushami, kankunaman kaytaqa nini, hermanos. Poca feta charinkichik. Plazaman rinkichik, ima animalata randisha nispa. Ima unkushka animalkunata randimunkichik, no tienen fe, hermano. Ah? Katunaman rinkichik. Ismushka grano rishka. ¿Por qué? Porque no das bien a Dios. No andas ofrendando, no andas diezmando. Chaymantaka tukuy shuk ciego mana purinata yachajkunaqa maypi urmanla takarinla igual kawsankichik cuando no viven con Cristo, hermano. Todo te va mal. Todo chocas, todo hace mal. Wawakuna malta ruran, warmi malta ruran, cosas va mal, todo va mal. Pero si nosotros andamos con Cristo, Romanos 8, verso 28. Sabemos a los que aman a Dios, todas las cosas le ayudan a bien y todo va bien. Kanpak wawa alli, kanpak warmi alli, kanpak kawsay alli, kanpak churana alli. Hermanos, kaypi ñuka nama krinkichik ñuka willakpika. Este zapato ya tengo más de 15 años, hermano. Sí. Sí. Ah, na krinkichikka. Seguro. Na krinkichikka chaytaka. Ñuka warmi shukutaka basura churashkapish karka. Mana munani uchilla rini zapato churado nishpa. Ñuka mana alli mamita, alli livianito zapato imata shitinka mamita. Saki. Kayna tutamanta churashpa ña llukshichikpipish nin, chay paya zapato mana alli maypi ima llikina kan, nima dañona kan. Ñuka ni Diospaj shimimari nin, todo te irá bien si nosotros obedecemos a Dios. Kankuna zapatos randinkichik 4 o 5 meses ña cada uno kashukuna tallirikun. ¿Sí? Kallarinchik campaña. Después del almuerzo shuk tema de yachachikurkani, chaypi nin wawqikuna, catequistakuna shamunka wawqi. Rij, chaskichik, bocadito tiyakpi karaychik, chay wasaka yaykuchimuchik kay uku. Unos hombres llegaron, jalado bastones, jalado Biblia. Entonces temata cambiarkani paykuna uyachun. Chayntaka allila chinkarishkalakunami uku paykunapak sección hatun tantanakuyman rishka. Brutos, ignorantes, tuertos, gordo, gran puta ña. Shuk wawkimi kawsan pueblo Pungalapi. Chawpika tukuyta washala espía uyakurka. Wambuka ña nikika ashtawan despertani nin. Imashi mayta pasarka wambu. Imashina pasarka pay charin, ñuka chay charirkani shuk carro diésel, ñato hatun 350. Entonces, chaylata chapakushunka upitakunaka. Pero no sabe que Cristo tiene que llevar en su mano a mí. Gloria a Dios. Ari. Mayta pasarka, ni chuspi mana pasarka. Hawapi ña predicakun, por favor, brutos, ignorantes, tuertos. Imata rikushinkichik. Ñuka chay wawkika mamitala apenas que oyó, corrió arriba, ñuka willankaman. Chashna nin wawkika wakashpa, ñuka nin, maytapish nini, pampata shamunika, mayta shamushari. Acabamos día sábado, día domingo, ña ñuka kutin wasiman tigrani. Orarkani Papito Diosta nishpa, Señor, hatun ñantachu risha, shamushka ñantachu risha. Espíritu nin, kayta rila kunanka. Wawkikuna convidarka aychita, machkita, motecito, moto washaman ña pesadito, más de 60 libras apachido, libre equipado, shuk wawki panadero kawsan chaylapi. Chayna moto hapishpa llukshi rikushaka, wawki Nikito, ñachu rikunkari, claro. Ima karakushala ninkichik kari kankunaka, ña rinilami nin. Chaymantaka, shuy wawki, shuy, ishki palanqueta, kay vale, palanquetakuna apamun, rukukuna, panadero payka. Chayna wawkiku ña hampunkim karkaku, kay tukuy imapi apashachi rukukunataka nini. Mana bolsico hatun ruku chumpan karkani, hatun bolsico rukukuna. Ari, ari, hatun ruku hawa, chimbutukunapi crijun rikush kararisalami, chimba lijtukunapi satichini cada lado kaspila shayak. Chaynaka ña urani rumbo a mi casa. Shuk lomada sumakpica, shuk haciendapica manchanay amo ninkichik, tala ninkichik, ima ninkichik, mishu ninkichik, mama. Chaykunaka achka, ñuka moto rikshinaman rikun. Chaynaka ñapish corrikurkani a unos 60 kilómetros por hora motopi. Ñapish sawanta paskan, ishki ruku allkukuna llukshin, wow, wow. Ñukata rikushpaka mamita, chayka wagra miku allkukuna kashka. Chayta kacharishitishka. Chayta nin, tayta amito, kanpak shimi nishka shinami tukuna kani, Yaya Dios. Ni tu izquierda ni tu derecha, ni tus enemigos te harán mal. Yo estaré ahí, Señor. Kan ninki chay, aquí voy a. Allkukunaka menos de 20 segundos ya faltó media cuadra para llegar donde mí. Chaykunaka libre gustakun imalaya allkukuna rikta. Chaytaka ñuka ratito yuyarini tantata rikuchisha. Shukta llukshichiwan rikuchik chaylla shayarik ishkita kachi niklaya kashi. Hapini shitani amusiwan uku kirit rin, ah, para otro también. Tenga, hijito. Yaya Dios, gloria a su nombre. Chayna kuti oran, Señor, voy por aquí o regreso. No, por ahí vayan. 80 kilómetros por hora, señor, pasando. Nadie tuviera que decirme nada. Kuki vueltankakama allqukuna chayka trigo kalam. Tarde nishkuna karka tsalakuna, pushakuna chay ankiñay iglesiata. Imat kankuna pastorka, demonio, diablo, magia, ¿qué es? La entrada, no sé por dónde demonio entró. La salida, nosotros le aflojamos a unos dos perros que comen ganado. Antes de llegar donde él, se caen boca abajo, y bajan para abajo y ahí está. Pero no murieron, ahí está. Ima, ima kankuna pastor kanchik. Chayna 8 días después llegó ñuka tapukrirka, pastor, ¿qué sucedió cuando usted regresó a la casa? A mí nada. Suktalakuna chay hacienda waykupi allqu rukukunata kacharirka, shamukpika wawqi Ángel ishkay palanquetata karashka kacharka, chayta amusichin ukuta kacharkanilami. Chaymi nin, Tayta amito, Dios solo pague. Has hecho maravillas, Señor. Hermanos, no tengo tiempo para contarles Chaymi crina, chaymi ñukanchikpajka propiamente Yayitun kawsana. Kankunaka imapish tukunkichik, kullkita hichankichik, kullkita suwachinkichik, panda gastankichik, panda tukurinkichik. Chaymantaka pobre kani, wakcha kani, torcirikun, wañurikun. Diosman churanamantaka na, iglesiaman mana shamunki, Diosmanta karuyanki, kanka chashnataj kawsana kanki, chaypuk washa uku pachaman rinapishma kanka. Cuidado, hermanos. Ñuka imaka 44. ¡Ah! ¡Ay, ya! Cristoka kaytam rimarka. Ñuka ñajam nikurkani, payka wawkika. Tukunchik kunkaqa, sino chay glándulas nishka rakuyashpa kunka kanku. Ñukaqa casi todos los días predicani. Cualquier lugar, Chimborazopi, kunan kay ratito administrakuna shuk sala castellano Guamote pueblo ukupi. Gracias a Dios. Amukuna tayta amituta creek tukun. Año 95 kunapi mañarkani Guamotepi shuk iglesia wiñachun, tiyarichun. Dios kurka. Tenemos una iglesia con 120 miembros, una iglesia grande. Riobamba también, su iglesia. Chaymantaka ña horas purgani barriokuna tuta hatarishpa parquekuna kungurish Yayito Dios. Ñukata manar kawsayta kichushpa kay Guamotepi shuk sala de castellano amukuna rikush wañusha nini tayta amito. Oraba nomás cada vez que me acordaba. Ña pues, animal priustero, fundadero, mana wala rayta rurador amo Cristokun. Warmi Cristokun, familia Cristokun. Chayta paypaj animal alli wasi rikumanka económicamente riquísimo. Chayka paypaj hawa salapi cultura venían hartísimos, 20, 30 personas. Ñuka solata chaypi purikurkani, chayta nini, hermano. Ñukaka Riobambapi salata rurashaka ñuka libre kurkanilami, sin cobrar ni de agua ni de luz. Dios bendicerka shuktak wasita ñukaman chayta kushkamantaka nirkani. No, ay, no, hermano, yo no sabía. Yo le voy a dar acá un departamento grande. Chaypi salata churanchik. Chaypika ñuka latatik kan pastorea y nishpaka apankuna. Chaypika chay inauguracionpika dimashtik wakarkani de contento, Señor. Chaypi rina karkani de terno, de gafa, sombrero one chan five churado. Ah, ñuqataka nin, pastor, ha venido más que un diputado. Ñuqa diputado kasha, yo soy ministro de Dios. ¿Qué es diputado? Hasta morir nomás se llaman doctores. Yo no, yo soy ministro de Dios. Ay, wawqikuna, no podemos cambiar por ninguna cosa, hermano. Shuk rato Riobambapi shuk comunista abogado, shuk wawkita payka crishkamanta allpata kichukukpi ñukata nirka, wawki Nicolás, compañawi, ñukami mana castellanota rimay tukuni nikpi shamurkani. Chay abogado manchani gente yaykushka mana wala alli jurista kashka. Chayntaka pungupika chay yaykunapika turnopi shayarina kashka. Ñukaka un ratito chashna yanka wala shamukika kashkunaka sombrero llukchido ña chaypi shayarikuna kashka. Chay tintirillo tsalaka ñukataka nin, sácate la gorra nin. ¿Para qué nini? Porque va a entrar donde un abogado nin. Sino que donde un abogado, yo soy más que abogado nini. Chayta rinla chashnami shayarina. Kutin tikramun tapun nin, oigan, usted dice que es más que abogado. Sí, señor, yo soy más y mejor que abogado. Chayntaka, ¿por qué nin? ¿Usted qué título tiene nin? Yo tengo título de ministro. Ah, se rinla kutin. Kutin tikramun, disculpe nin. Dígame, ¿qué ministro es usted? Yo soy ministro de Dios. Sí, señor hermano. Yo no puedo cambiar nunca mi título, hermano. Porque Dios creo que no, hasta que viva nomás, hasta la eternidad, hermano. Eso tenemos nosotros, hermano. Nuestra profesión es el título que Dios nos dio de pastor, hermano. Siento que ñuka no puedo cambiar nunca ni jamás, hermano. Wawqi panikuna, kayta kunanka chayasha. Parte de la oración. Nin, no debemos ser cristianos de labios, ni de vista de hombres y por dentro con hipocresía. Mateo 15, versos 7 al 10. Imata chaypi nin? Mana shunkumanta crijkunaka, shimilapi crijkunaka, dura 4, 5 años o 10 años, se vuelve. Ñukanchikka mikuna illakpi, kullki illakpi, trabajota mana charishpa, pi mana ayudakpi, nada, hermano, cárcel, juicio, nima, ñukanchiktaqa mana anchuchirkachu, wawqikuna. Ñukanchikka kawsashkanchikmi, chaykatakarinpish mikunawantapish kuyla sufrishpa, mashwa caldito, uka caldito, yuyu caldito upiashpa, 12 horas aguantashpa, kay horakunami may ratukuna yaykukanchik wasiwaman. Ñukanchik warmi wawakuna orakuna, tayta amituta mañakuna, llakilla tigrijanchik. Pero todo hemos salido con bendición, hermanos. Chaymanta nini wawqikus, papitos, hermanitos en el Señor. Ama yuyaychu kan pobre Dios va a bendecir en grande si usted. Imaninti Proverbios capítulo 8, verso 17. Yo amo a los que me aman y los que buscan. Ñuqata kuyaqtaqa ñuqapish kuyanilataqmi. Ñuqata mashkaqkunaqa hapinmi. Usted no ora. Ñuqanchikpaq fracaso wawqikuna, panikuna. Ñuqaqa ña nini 33 años de pastor. Ñuqa imataqa animal político ña kay ishkay periodota mana molesta. Anquindila hermano Nicolásito kanta tukuy Chimborazo mari riqsin wawqiku kanwan ganashun shamuy. Ñuqaqa yay punchukunkamanta aysas callepi kachador. Yo tengo mi título, ¿qué voy a ir allá, mijo? Mayta chayman loco, ni tonto, ni mudo rishari. Ahí voy a aprender la corrupción, ahí voy a aprender la inmoralidad, ahí voy a aprender el vicio. May chayman nik shamun kaytaqa. Ñuqata ninkiman anda a predicar en Listo, en Cebadas, en Colta, en Alausí, con gustito me saldría a predicar. No, chayta pantarinkichik ñuqawanqa. Na, na chayman rishas ni más. Últimota, señor Álvaro Novoa, manchanay gringo valiguna kashkarka como 8 salakuna. Ishkay runakuna pusha ñuqaqa chay ibakunami yuyani. Chayntaka tukuy gentekuna randis de su. Aló? Ñuqapaqman chayan nin señor Juanbo. Ñuqa nini, ¿con quién tengo el gusto de saludar? ¿Quiénes son ustedes? Entonces nin, ñuqa somos del partido de Álvaro Novoa. Ñuqa shunqupika ña ardik, chumamitala yayitola. Imatat nisha kaykunataka tayta amito, señor. Pero no con groserías, pero tengo que responder bien. Chayntaka, señores, ¿qué quieren? Proponer a nuestro partido, nos cuenta que usted es una persona muy conocida a nivel de toda sociedad, todos políticos. Pero ¿qué quieren, señores? ¿Qué vienen a pedir a mí? Nada. Más bien tenemos dos trailers, un trailer con gorra, camiseta, otro trailer con comestible. Chayta kankuna sakishunchik, kan ñari nikpika. Ñuqa nini, para comer yo tengo, no pido a nadie, no necesito de nadie. Señores, está equivocado si quieren hablar de la política o que participe yo en la política, están equivocados. Yo tengo mi título, yo soy pastor predicador, así que señores, les ruego que salgan, si no yo les voy a echar agua caliente a ustedes. Váyanse. ¿Sí? Ishki mulakuna nin, manteca, cuáquer, kachi nin, aceites. Y eso le vamos a dejar a usted. Y un tráiler es de gorra y de camiseta. Yo tengo camiseta. Camiseta con Señores, están equivocados. Tenga la bondad de salir. Necesito que entren mis clientes. Por favor, ya, la última palabra. Sigan, salgan, váyanse. Y nunca más pudieron volver, hermanos. Hermanos, Kankunata nikuni no deben ser cristianos de labios, sino acá adentro. Chaypi Cristo kawsashpaka paymi mandan, paymi yachachin, paymi riman, paymi kan, paymi imatapish allichin. Ñuka nikuni hipocresíawan kawsankichik, pelean de terreno, pelean de plata, pelean en la comunidad, pelean en la iglesia, pelean de una cosa, de otra cosa, pero nunca piden perdón. Kusandi warmindi wasipi wakanakunkichik, pushikankichik, altarman shamunkichikla. No, chaymi hipócrita Jesusqa condenarka fariseo hatun yachak nishkakunataka. Hipócritas, kankunaka imatapish rurankichik, shuktakuna ima rurakpika kankunaka tukuchishpami churankichik chashna gentekunataka. Apunchik Jesucristoka yachanmi kunanka ratitopish kanpak shunkutapish. Hipocresíawan kawsashpami mana iglesiaman shamunki. Hipocresíawan kawsashpami mana alli crik kawsanki. Hipocresía mañakpimi Dioska mana contestan. Mashnata, horasta, cada punlla mañakpipish hipocresíataka perdonta mañanakush kawsana. Tandala, ñukanchik kay dedowakuna ima hora makanakunchu, phiñanakunchu, kichunakunchu, nunca. Ñukanchik organowakuna casela kawsanla, ñukanchikka mayllashpa, ñukanchikka limpiashpa, chashna kawsanchik. Y chaytaka Dios bendiciashka wawki panikuna. Entonces, kankunaka chayta rurashka kawsankichikchu? Wawki pushikuna, wasi vivienta molinakunkichik kusanki, kayman shamunkichik. Wawkikuna, panikuna, warmita kuyanami, warmiwan alli kawsanami, hipócritas. Phiñanakunkichik kankuna iglesia ukupi kichunakushpa por un plato de comida, por un bocado de comida. Phiñanakun kayman shamun altar sharin, como que algo quisieran hacer al ser hermano. Na, taytami chaytam nirka, quita de mi delante, anchu ñukapak ñawpakmanta. Kankuna manchani gordo animalkunata apamunkichik, kankuna rikurisha nishpa gentepi. Kankunaka alhaja iglesia hatun rurankichik, gentekuna kankunataka alli nichun. Kankunaka hatun bodata rurankichik, manchan gente tantachik, Dioswan karankichik, alli kashapish yuyashpa. Anchu kaymanta. Hermanos, kusandi, kay último testimonio parlasha. Año 1986, ñuka wasisitupish lugar chashaka shuk versículota mana utka entendishaka achka librokunata mashkashpa entendinkapak tiyakurkani, más de 20 libros. Porque ñukaman shuk misionero de Estados Unidos, Floridamanta donarka 320 libros de estudios. Entonces, chaywanka ñukaka imapipish shayarinila en cualquier lado. Chay horas ñuka warmisita shutiman chagra wamanta michishpa animalkuna shuk wawata aparishka, shuk wawata aysashka, washapipish aparishka, burropish apachido. Chaytaka chayta mana pish ninkapak na llukshini, na tupani ñuka warmitaka. Chaytaka wasi ura ladopimi tiyarka más o menos 20 wachitola yaku awa regadero, o sea, gasto yakukuna mapakuna urishaka chayman alajata agosto killa. Chaytaka chaytapish paskasakashkani. Burro, kuchi, oveja, león, wagra pasashka chayman uraman. Híjole, pak, pakla garrote sentini. Chaytaka rimari así ventana lado wagrata yura entero amushishpa Santo Ángel. Kunantaja yaytula ñuka warmika nama kasila kankaka. Ahora va a haber pelea nikuni ñuka shunkupi. Pero taytami kanwanmi kani. Pablo nishka shina, todo lo puedo con Cristo. Ari, Chaytaka ima warmita ayudanami, wanan trabajashkananami, kantak allku, kantak badulaje, kantak wampukunami casaranataka tukuchishpa shitanka. Diona. Wakshpa, wakshpa, wakshpa tukuchisha shitan. Rimakunani ocioso nin, vago nin, kayta allku gentewan kawsashashinin. Kampa wawakuna hapi sakirin ñukaka ñuka mamayawan tikrakurinimi nin. Shunkupika nikuni, Tayta amito, ña kawsayta kichukun rakish, mayta rakish. Shunkulla ñukala rikunila. Nima, nina rikuni, nima chaskini, nima, nima. Chayanta ya pasó unos más de 15 minutos. Rimas waks, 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 waks. Pero chay pasakpika ña mana riman lama, pararishpa. Chaypika ñash tukuchipanki nini. Imapaq nin? Saludanqapaq. Chayta wawqikuna, qharikuna, wasi, gobiernokuna, aprendan. Nosotros de viejo hablamos, no cualquier cosa, hermanos. Bueno, ya, listo, paykunapas rimayta. Ya, ñuqa calladito, la maña que yo tengo, hermano. Hay que buscar la estrategia del cristianismo, hermano. Siente que hatarishkawan paypun hucha nini mamita nini, con cariño. Siente que na riman punta saludaypiki. Un metro más o menos de ancho. Buenas tardes, mamita nini. Conteste. Tarde, nini. Mala gana. Chay puesto kunkurini comienza a orar. Tayta amito, seguro vagomi kani, ociosomi kani. Pagui warmiku kanpa rimashkamanta, pagui cosita. Dios bendiciachun. Voy a orar. Chawpi uripi ñapish ñuka hombroskuna makita churanla. Y ahí sentía más, hermanos, lloro lágrimas. Oramos, terminamos, nos besamos, nos abrazamos, pedimos perdón, hermano. Hatarish rirka, después de más de media horita, papita shamuy mikunki. Ay, qué contento, yarikakurkapas. Ay, contento yaykuni cocinaman. Misapi ña tremendo platazo. Huevo, tortilla de huevo rurado. Ishki kuychankan paltado. Tremendo platazo. Mikuy papito nin. Y hay más todavía nos oramos más. Chay tuta predicando rina karkani. Somos humanos, algo nos pasa a cualquiera, no solo al diácono, no solo al pastor, a cualquier hermano. Pero tenemos un secreto que hay que pedir perdón de inmediato. Chayntaka cultomanka rinchik como que no ha pasado nada. Ay, hermano, la predicación salió buenísima, hermano. Aceptaron almas nuevas, reconciliaron, hermanos. Predicación salió excelentísimo, porque Dios nos usó, hermano. Pero, perdón, mañana Dios amistad camina con y nunca piden perdón. Nunca entran a una reconciliación. Jesús. Kay iglesia tantanakushka yurak rikunakun, yanami rikunakun. Ñuqaka chaytaka na rikunakachu, mana rikunakunchu. Chashna Mateo 5, verso 30, 43, 44, 45. Kanta makaktapish kuyanki, kanta dañota rurakmanpish karanki, kanta phiñaktapish kanka kuyanki. ¿A dónde está eso, hermano? Maypitik chayka wawkikuna? Maypitik chayka cristianismo? Na tandala wawkikus. Shuk pandarikpipish ima wawkish Diosta mañashun wawkiku. Na iglesiakupi yurakmi rikunakun, yanami rikunakun. Chaymanta kantupish mana alli llukshin, Diospish mana chaskin, tukuy chiriyashka laya kawsankichik. Imamanta? Mana chayta rurashka kawsashkamanta. Sí, hermano. Entonces, kunan tuta, antes de terminar, kanpa shunquyta Dios, yo sé que está hablando, hermano. Kanpa shunquyta Tayta Amito rimakun. Tayta Amito kariyashka kawsakashka tutaka ni Yayito, chaykamala ñuka risha. Kaykamami tukuypi waktarishpa kawsashkani, ciego laya. Uraman waktarin, hanakman waktarin, kay tukunki, chay tukunki, pero shuktikuna, aunque prueba, aunque lucha, aunque pelea, aunque guerra, aunque ima kachun, chawan burro shina purikkunaka, va con bendiciones, va con todas las bendiciones de Dios. Pero mana chashnakunaka llakilla kawsan, kullki wawa faltan, grano wawa faltan, achka allpa charishkapish imapi mana vali, achka kullkita hapishpapish yaku shina, wira shina rato yakushpa tukurin. Ñuka ima wawki, un dolarcito me sirve muchísimo por las bendiciones de Dios, hermano. Ishki dolarito taytami bendice, achkata randini, Yayito Dios. Pichka dolarito me sirve todavía mucho mejor, wawkiku. Ropita randini 10, 8 años aguantar, taytamito, bendito sea Dios. Uchilla mikunchik tukuy punlla aguantachinga taytamitoka. ¿Pero por qué? Porque obedecemos a nuestro Dios. Sharishun taytamito mañankapaq. Mañanka. Gloria a Dios. Dios. Aló. Ñuka huchallishkata kunkaripay, punllatamari Jesús mañakuni. Ñuka huchallishkata kunkaripay, papito. Santo eres Dios. Chaymantami kurini. Tukuy kawsaywan. Chaymantami kurini. Ari, papito, ari, ari. Gloria a tu nombre, Señor. Santo eres, Señor, mi Dios. Aleluya. Espíritu Santo. Santo eres, santo eres, Jehová. Gloria a Dios. Santo eres, Jehová. Llaki millay pachapi chinkarichunka, amataj sakiwanki. Llaki millay pachapi chinkarichunka, amataj sakiwanki. Chaymantami kurini. Ay, papito, chaymantami kurini. Gloria a Dios. Santo eres, Señor. Humita, Señor, Dios. Aleluya. Espíritu de Dios, toque, Señor. Pandarishkanchikmi, faltarishkanchikmi. Pero ama kay mundo sakiwanki, papito, Señor. No, mi Dios. No, mi Señor. Mayqinkunaqa achka sacrificio kanta katirqanchik. Cuídate wakarqanchik. Kanta defendispa, Señor. ¿Por qué vamos a apartar de Dios? ¿Por qué vamos a dejar a mi Señor? ¿Por qué no vamos a ir al cielo? Aleluya.